Ayo, Bang Jaki, engkol. Engkol dong, Bang. Asik, goyang, jos. Kasihlah yang punya sendal dulu. Ini sendal. Iya. Betul tak? Ah, pas pula. Rusak Vespa kita. Apanya itu yang rusak itu? Ini nih, Bang. Mau hidup. Busi. Kunci busi mana? Dia megang busi lagi dak? Busi di sini mana? Spirit apa, Bang? Iya. Hah? Jo. Mano lah kau, Jo? Tak ada yang naik satu.